pertama kita tekan dulu ya kita tekan dulu seperti ini terus kita tarik kalau dia ditarik lemah atau enggak enggak ada tenaganya berarti dia sudah rusak kalau ini masih berat ya ini saya tarik dengan sekuat tenaga ini masih berat banget berarti ini masih bagus guys nah coba kita tarik ya Ini berat banget, berarti ini masih bagus guys. Kalau kita tarik, ini dia sudah lemah, berarti sudah rusak ya. Itu apalagi uh, ini adalah tipe oli ya. Kalau tipe oli seperti itu cara ngeceknya kita tarik harus berat. Kalau tipe gas biasanya kita tekan kayak gini dia nongol sendiri ya, nongol sendiri apa? Nah, kalau ini harus kita tarik. Kalau dia berat berarti masih bagus. Nah, sekarang cara masangnya atau cara melepasnya langsung aja kita cek. Pasnya adalah dengan menggunakan kunci seperti ini ya, kunci crack bisa, kunci pas juga bisa, tapi lebih cepat kunci crack nomor 17. Jadi ini nggak usah didongkrak ya guys, aman karena ada perdaunya Jadi buat teman-teman yang takut, nggak usah takut, nggak usah didongkrak, nggak usah, usah diganjal. Langsung aja kita, ini ada Bautnya langsung itu kita buka seperti itu. Nah, ada dua ya di sini dan di atas itu kita lepas, tinggal kita cabut. Nah, kalau cara masangnya, posisinya jangan sampai kebalik. Yang ini menghadap ke bawah ya. Jadi yang ada pelindungnya ini, ada tabungnya ini menghadap ke. Ini posisinya seperti ini pokoknya. Jangan sampai kebalik. Jadi yang ini di bawah. Yang adalah selasannya ini di bawah ya cara masangnya ini ada karet ya kita pasang dulu karetnya karetnya bentuknya seperti ini nah ini karet ini adalah karet ya kalau karetnya sudah jelek harus diganti ini adalah karet untuk menahan soknya ya jadi kita pasang dulu yang di sini kalau biasanya melepas kalau pas kita lepas ini biasanya nggak ikut lepas jadi biarkan aja ya ini juga di bawah juga ada ya nah seperti ini nah kita biarkan aja langsung kita masukkan lubangnya kita masukkan lubangnya guys ya kita jadikan tumbuhan yang karetnya ini nah ini juga sama kita tarik ah, ini masih berat ya guys masih bagus stopnya berarti masih bagus tapi tadi. saya cuma ngecek stoknya sebagus itu Kalau kurang panjang, panjang, ini kita tarik Sampai benar-benar Nah, kalau sudah pas Ini kita masukkan Karetnya ya Nah, seperti itu Ini juga sama Oke, setelah itu kita ganjel karet yang Kedua, karet menutup Kita tutup karetnya Nah, terus ada ring seperti ini Ring penutup karet Kelihatan, mah Ringnya kelihatan? Nah, kita masukkan seperti ini ringnya. Terus ini ada per penahan baut, kita pasang dulu. Baru terakhir adalah bautnya, guys. Baut 17-nya. Jadi ini tahapan masang. Kalau melepas ya kebalikannya ya, guys. Tahapannya ya kebalikannya. Ini yang kedua yang atas sama kita pasang karetnya dulu. Kita masukin karetnya, terus ini ya ringnya. Jangan lupa ringnya, kemudian uh, pernya ya. Uh. Sudah, guys, ini adalah cara pemasangannya ya gampang banget nggak perlu didongkrak ya nggak perlu didongkrak nggak perlu diganjal cukup dilepas saja buat ngecek ya apalagi kalau timbul suara jedak-jedak ya kita lain cek sendiri apakah soknya itu sudah lemah ya nah, kalau sudah lemah langsung diganti saja harganya murah cuma 100 ribuan ya Teman-teman ya, seperti itu aja. Ini tinggal ngencangin aja. Jangan lupa di like, share, subscribe. Sampai uh, sampai jumpa dengan video berikutnya ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.